Гьелдаго борцун жакъа тӀарикъатги, рекламаялъеги, модаялъеги анани, мунтагьаялде щонани, тӀаса бекиялдаги тӀагӀиналдаги хӀинкъи букӀуна. Жакъа халкъ бокьарасухъе щвечӀого Сибиралде унги балагьараб нилъер умумуз хӀакъикъияб нух тӀарикъат, жакъа нилъер бадиса, кӀалдиса къватӀибе баккизабун малъулеб буго, сордоги хвезабун, къоги хвезабун. Нилъеца рекламаялъе, модаялъе гурого гӀадамаз хӀалтӀизабулеб гьечӀо, хӀасил натижаги кьолеб гьечӀо. Жакъа нилъеца гьеб жо гьедин хӀалтӀизабугел, тӀарикъат буго бахчараб жо, дагьазда гуро бичӀчӀулареб, бичӀчӀаразги бицунареб. КигӀан бицаниги, жиндаго бихьун гурого жаниги унареб. Жакъа нилъеца гьабулеб батани тӀарикъат гьабе хӀакъикъаталда, жиндирго Доб накӀкӀалъухъа цӀад бахъизе гӀадинаб захӀмалъи нилъерго нафсалдаги баччизабун. Бахчун гьабе. Берцинго малъун гьабе. ТӀарикъат босичӀесде жахӀда гьабуге, хӀусуд гьабуге, рагъ гьабуге, питна гьабуге. Гьеб кинавниги чияс босулебгӀан къимат гьечӀо жо гуро тӀарикъат. Кинавниги чияс босанани гьелъул къадру-къимат хола. Кинавниги чиясда гуро месед гӀарац габуралда ретӀулеб. Ханасул ясалъе гуро щоларо гъоб. Жакъа хасал дагьал чагӀазул макъам буго, тӀарикъаталъул макъам, кинавго чияс босизе абун нужеца босичӀесе тушманлъи гьабуге. Мунагьал чураги босарасулги, босизе ракӀалда бугесулги, босичӀо хутӀарасулги чураги, гьеб гурого Аллагьас гъесие нисбат насиб гьабун гьечӀони щиб гъос гьабилеб? ТӀарикъаталда лъугьун абун нилъ чӀухӀизе, тӀолго чӀухӀизе рес гьечӀо, тӀолго нигӀматлъун букӀине рес гьечӀо, ахир нилъеда лъаларелъул. Дов тӀарикъатго босичӀеги босизе ракӀ гьесие гӀумрудул ахиралда битӀун ккезе бегьула. Досе опасность гьечӀо, борхалъуде вахун гьечӀо, вортанани холаро дов. Вортизе бакӀ гьечӀо, досул макъам гьечӀо. ТӀарикъаталдеги лъугьун, гьелъул хӀакъикъатги бичӀчӀичӀого, макъамазде раханиланги ккун, гӀумрудул ахиралда вортанани, гьев чиясул щиб хутӀулев нахъе? Нилъ нилъеда цӀикӀкӀун хӀинкъизе ккола гьалде, я нилъ лъугьинчӀезасанги, лъугьине ракӀалда гьечӀезасанги. Нилъеца нилъерго гьабе адаб, нилъ гурезул гьабизе, тем более гьабизе ккола.